Muy buenas, yo soy Miguel Ángel Cepeda, estudiante de veterinaria de la UACJ. El día de hoy les voy a hablar acerca de la película Tormenta de Arena, enfocándome en cuanto a la equidad y la igualdad de género, bueno, ya que se relaciona con estos mismos temas. En general la película es entretenida, no es tan afín a mis gustos, ya que pues es entretenida, pero pues también un poco aburrida. Y trata temáticas como lo son, que son un tanto fuertes. Este nos da a entender cómo a día de hoy, o hasta hace unos pocos años, aún existen lugares, como lo es el Oriente Medio, en los cuales aún está presente la desigualdad, que, bueno, en el caso de nuestro país se ha erradicado, por así decirlo, ya que hace algunas décadas, digo entre comillas, ya que, claro, a lo largo de México, a día de hoy sigue existiendo la desigualdad de género. Es por eso mismo que existe la lucha latente cada día y a día de hoy en nombre de la igualdad y la equidad de género por parte de las mujeres, ya que estas están luchando desde hace algún tiempo para que se logre una real equidad y una real igualdad. Pero volviendo al tema, en la película explícitamente nos muestran un poco, el poco valor social que presentan las mujeres, y pues es lo que me pareció más relevante, ya que es bien sabido que las mujeres son menospreciadas en aquellos países. Y pues yo creo que próximamente, en algún momento, la sociedad evolucionará tanto y se globalizará de tal forma que se normalizará que las mujeres sean tratadas como personas, inclusive en Oriente Medio.